Oke, selamat malam. Hari ini kita akan memperbaiki speaker aktif. Ya, modelnya seperti ini. Speakernya namanya Genius. Ya, Genius. Nah, speaker ini rusaknya itu di kabelnya. Ya. Kabelnya ya tidak tahu tikus yang makan atau apa, kabelnya putus seperti ini. Kabel colokan audio ke speaker atau ke laptop atau ke HP. Nah, kita akan gantikan dengan kabel seperti ini yang telah dibeli ya, yang saya sudah potong. Nah, oke, sekarang kita akan buka speaker Geniusnya. Ya, setelah dibuka, modelnya seperti ini. Nah, kita cari kabel audionya dari PCB-nya. Ya, setelah dibuka, setelah cari kabel audionya seperti ini. Ini kabel audionya. Ini yang backgroundnya. Ini yang untuk audio RL-nya. Ya, ini yang nanti akan diganti. Ini akan diganti. Ya, setelah diganti dengan kabel yang biru, karena tadi memang saya sudah ganti, maka akan terlihat seperti ini. Ya, tinggal kita coba saja. Ya, setelah saya coba ternyata jadi. Nah, ini kalau saya colok, ya, sudah jadi. Ya, lagunya boleh jalan. Ya, berarti sudah jadi dan siap kita pasang. Ya, berarti kita siap pasang ya. Oke, speakernya sudah jadi seperti ini. Speakernya sudah siap kita pakai. Oke, terima kasih, itu dari saya. Tunggulah tutorial yang lain.